Cut and clear. Cut and clear. Cut and clear. Cut and clear. People. How dem ya people ya can see Dana inna dream so? How dem ya people ya can get vision fi Dana so? A wah really a gwaan? A Dana alone deh pon unu mind? She's the only person inna di world? Cut and clear. Hey, hey. People, Speak Mi Mind family. Cut and clear, wi seh cut and clear. Any sins wi have, wi dwell dat in di Lord of di Almighty. Mek him deal wid it. Wi nuh need unu fi come tell wi bout no vision. Wi nuh need unu fi come tell wi bout no dream. How much people out deh? Look how much people, look how much things a gwaan a Haiti. Unu nuh get no dream bout di Haitian dem. Unu nuh get no dream bout di Haitian Prime Minister. Unu nuh get no dream bout di world leaders. It's just Auntie Dana. A Dana name alone can mek money on a social media? Unu come tell mi, somebody tell mi something. A Dana name alone can mek money inna social media, people? Anyway, people, unu know di do. Yes, man, unu know di do. Like, share, subscribe to the channel if you have not yet subscribed. Remember to hit your post notification bell. Hit the thumbs up and please to watch the ads. And all a yuh weh a complain seh you're not getting any notification, check if your post notification bell is on. If it's not on, go ahead and hit the bell and turn it on. If yuh turn it on and you're still not getting any notification, restart your phone. And if yuh restart your phone and yuh still nah get no notification, unsubscribe and subscribe back same time to the channel and do the procedure. Alright? People, somebody send mi one video, and as unu know mi seh, if people fi send mi video, it won't be a case weh everything people send mi inna mi phone, inna mi WhatsApp or mi DM, a gwaan look pon it and a gwaan talk about it. Unu gwaan send mi things weh mi nah go talk about, but I, yuh know, it kinda mek my job easy, as mi seh. Sometime unu nah tell mi nothing. Yes, this is the way unu can tell mi. When unu see something, unu can send it come. But remember, bear it in mind, it's not everything unu send come a gwaan come out here and talk. When I check it and I see it fit, I feel, or I feel like, okay, yes, I will come out, come talk. But at the same time, I thank unu because it mek my job kinda likkle bit easier. In a sense where, as mi seh, mi cyaan deh all over inna social media. And there is things weh a go pass weh mi nah go see. Yuh understand? So that is it. So when unu send mi, yes, it mek the job easier fi mi. And remember, mi have my personal affair fi tek care of. So some things gwaan pass mi. And some things weh mi know unu a go want mi fi talk bout. But as mi seh, a nuh all a dem mi a go come out fah, cause some a dem nuh worth it. And the one dem weh mi talk bout, a nuh mean seh dem worth it neither. But mi just figure more or less seh mi fi gi it a open ears and mek it be heard all over inna my circle. Because mi seh nuff a mi people and nuff a unu nah go stray. Unu nah jump no fence. Mi tek that sacrifice deh fi unu. Dog rush mi. Bag wire cut mi. Old zinc cut mi. All kinda things fi jump fence go hear people business. Anyway, people, as mi seh, mi come cross this a video yah. I don't know, the person must seh name Bling, and it look like a one TikToker. Because since mi see the video, everywhere mi go pon social media, mi see the person name. But she's the platform holder. But there is somebody, I don't even know who it is. Prophesy, prophecy, prophy nasty, or prophy must see. I don't know which one. Seh she get vision. And she need somebody fi tell the vision, fi go tell 99. So if yuh get vision as a prophesy, prophecy, prophy nasty, and prophet want see, why couldn't you take the vision to a platform of your own and send the message out there? I sure know it would have reached 99 ears. Whether she waan listen or she waan bypass or she waan tek di back road, side road or di highway. Yuh understand? She would have heard it. So why yuh never tek it carry go? How God fi gi yuh message fi carry and yuh gi somebody else it? Dat simply mean yuh nah gi do God work. Dat show yuh seh yuh nuh holy. Because God cannot give yuh fi him work fi do as according to yuh, and yuh pass it on to give somebody else to carry di message. You is God messenger as according to you. You are his servant. You is di one supposed to deliver di message. Dat only show yuh seh unu nuh true. Di only true unu true is true pon 99 Donna name. Dat's all unu do, yuh know, true pon Donna name. And because it of making money and getting fame and call, unu name get fi call, unu feel like dat's di best way fi go. Cause everything it's money, money, money. Even dis a video, yeah, di platform holder deh pon di Cash App and di Zelle and di this. Cause everybody now a go run come hear wah happen to di vision. So di platform holder, mi nuh wrong her. She tek di opportunity fi mek a money offa it. And dat's how it goes. Nobody else nuh out yah fi mek money offa. And every time unu try fi mek money offa di woman, is negativity unu use fi mek di money. Eh? Unu nuh feel like unu can mek money wid positivity too. Anyway, people, as mi seh unu know deh do. So unu listen up. Di visionary, di prophecy, di prophet nasty, di prophet waan see, and di prophet nasty. Because a nasty, dis a prophet yah nasty. Mek she tek God work a give to somebody else after she chosen as di messenger. Yuh understand? She chosen as di vessel fi carry di message of di vision dat she have got from God to give to 99. She give somebody else it. Unu listen her. Cash App a beg dem now. Mi gwaan drink likkle a mi natural juice. 500 people send $1. I have to pay for the hotel and food. Yes. 500 people send $1. 500 people send $1. So, a who di money for? Mi waan know. Mi nuh get, mi just nuh, hold on deh, hold on deh. Dis a di part weh mi nuh really understand. Mi want unu help mi down inna di comment section. Because dis only a go show yuh seh dem yah people yah, dem terrible, dem a nuh no prophecy. If a so be di case and how mi a hear and a read and a understand yah so. Is dis money weh a beg inna Zelle and Cash App and Pell? If 500 person sell $1, a $500 dat. Because mi haffi pay fi di hotel. Isn't dat di prophecy? Prophesy, prophet nasty, or di prophet nasty? A di nasty. Hold on, mi nuh waan seh it, yuh know, cause mi nuh waan seh mi a style people. But weh mi waan know, a di prophecy di money a go to? So a money di prophecy come out yah for? And Donna name is di fittest name fi use? A di understanding weh mi a get, yuh know, cause di person inna di background seh she haffi pay fi di hotel. Because a call she call pon di platform now, yuh know. Fi di platform holder carry cross di message, yuh know. And mi a tell yuh, mi nah lie, some people come on pon di live, cause it come like a one TikTok live, yuh know. And mi a tell yuh, dem run up on her, man. Unu ever see rat a run inna hole yet? A so dem run up. But anyway, mek wi continue to listen. Listen dis yah. Alright, stop it deh so, stop it deh so, auntie, stop it deh so. Mek a make sure carry down dis so unu can hear. You give dem di headline of di news. Dem, yuh haffi see di Cash App go bing, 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 bing. And then yuh start it. Di Bible seh it's a sin to feed a lazy man. Yuh come over here, yuh sit and yuh entertain dem. Yuh release dem stress of dem workplace, dem house, dem man, dem pickney, dem everywhere. So dem, yes. Let dem go and go bring mi down like mi care her. Oh, so dem yah people yah, dat's how dem think. Oh, Father God, I never know. Unu come out yah fi ease di people dem stress and dis, so mi never know seh di people dem hire unu personally fi come do all a dat. Or it's a way of unu making money also to deliver entertainment, drama, or whatsoever it is weh unu can collect from. None a di people dem, none a di audience dem nuh owe unu no obligation fi send no money come. If di people dem want therapy, personal therapy, dem go pay fi dat. Unu are gaining from what unu a deliver to these people. Stop mek it look like di people, di audience are obligated to unu. And a so unu mek it look. All unu need fi do is come out here, and if unu a beg something, unu beg it. If unu ask fi di likkle like and share and subscribe and weh unu beg it, 'cause that's a part of the game. But don't mek it look as if the audience are obligated to unu. Unu always a tek this thing a talk bout, oh, wi come out here and wi ease unu stress and unu problem and unu this and unu that. Stop use that, people. Unu stop use it. It nuh look good. Stop use it fi unu dirty habit of begging, man. If unu come out here and a beg, unu beg something, nobody cyaan stop unu from beg. But don't mek it look like the audience are obligated to unu fi go unu. A that mi nuh like wid most a unu. Stop mek it look like the audience obligated. Whatever unu a do, unu a get pay fi it. So why the audience shoulda paid unu? Unu shoulda hold stick a the audience head fi pay fi it. Trouble mi or bother mi. Yeah. My pussy have on grey hair and mi shave off it, so what dem can tell mi? Your pussy have on grey hair, yuh nuh reach deh so yet. But and that the girl dem seh mi old, mi love, mi just work with it. Always yuh get that mix up with where she a seh now. She don't know dem other beings. Come man, wi waan hear the prophecy talk. Wi waan hear the vision. Then I put out her number, who dem can go put in a WhatsApp. That sound like seh the woman send a nice money fi Derrick and Donna don't give him. Hear what the lady seh. No, don't play it. Cash App haffi go bing. $100 haffi go inna it. Listen how she start. Listen how she start. That is a TikTok live, yuh know. When yuh see so much somebody deh pon it, it's a TikTok live. 'Cause I get fi understand that the person named Blinga, the platform holder, is a TikToker. So mi a mek up the money fi the pay fi the hotel and fi buy something to eat, bread and butter and water and so. Come, guys, come. Unu tell mi inna the Cash App who the money for. If a Derrick a go get the money, or a the prophecy a go get the money, or a the platform holder, that part deh mi nah understand. Too much a dem deh pon the live a chat. Sorry, like, I was not expecting it. Donna is in a bad condition right now. She's in a bad shape. The spirits of the underworld and the treaty that she have joined have turned against her. All will crumble for her. I am sorry to say. Burn your vision. Burn your vision. Fire. Fire pon your vision. Underworld, mighty God, that's Father God. False prophet dem. But liquor, why nobody never Nah, sir, false prophet. Yuh see anything weh happen, yuh see anyhow she good and fi true, that means she seh the truth. Fire pon her vision. Listen, man, be careful of what you call it, the prophet, the real prophet, false prophet. Yuh see, if what she's saying happen fi true, then yuh a go know seh she really is a true prophet. Liquor, when people get So all a dem other people weh come and seh dem prophesy and dem a prophet, and dem get this and weh a go happen from weh nah go happen, that simply mean dem fail. Because all a that, after probably 2 years of so much a dem a prophesy, it can be longer too. All now wi nuh see nothing come true. All now wi nuh see nothing happen. Nothing nuh happen. The only thing a happen right now a the Zion weh Donna go and go a Knee City. That is the only thing wi see inna God earth weh a happen right now. The Knee City weh Donna go a Zion, a that a happen right now. All a dem weh come from all bout weh dem crawl out from, all kinda gully, all kinda open land. Some a dem coming like, yuh know, when yuh have one whole open land fi years, weh all kinda old car and garbage and particles deh, and somebody buy all the open land now and decide fi clean up the open land. And when dem a shovel up, yuh see all kinda insect, antsect and roachsect a crawl out, 40 leg, 50 leg, scorpion, centipede, all kinda insect. A so dem stay. Dem just run out pon the woman name fi nothing at all. All now weh dem a prophesy, wi cyaan see it a happen over 2 years. So what the difference with she now? What is going to be the difference with she now? Prof, when people get message fi yuh, like real spiritual people get message fi yuh, they do not bring it in the open, my love. Simple. Dem call yuh and dem, Amari down long time, but Amari haffi go down. That is so simple, because God give yuh the message fi carry, him gwaan give yuh the energy fi carry it. And if yuh afraid fi carry it, him gwaan give yuh the courage fi carry it. And if yuh afraid a the person fi accept the message, him gwaan mek dem accept the message, because a send him send yuh. So all a that Holy Spirit gwaan come between you and the person weh fi get the message. Yuh understand? 'Cause that's how God work. So whether who fi accept, if 99 waan accept it or nuh waan accept it not, once di message is real, when yuh reach 99 yard, she haffi accept dat deh message deh. Because she gwine feel all a dat a tek over har. So she haffi pay yuh money. Dat dead and done long time. I wish, only, I would just a come talk about Amari fi go down. Weh Amari deh? Miss, all right, back to you now. Amari a dog shit licker, a drunk rub, shit pit and slime bucket. So, yuh nuh see weh Amari come pon media come tell people how mi used to live inna har basement and how she feed mi and mi daughter and what. Christ. And yuh nuh call mi and mek mi run out. Hey, TikTok a one piece a mix up. That's why mi cyaan tek on to it, yuh know. Cyaan bother. Dem a try everything. Mi don't even watch it. Di only time mi watch it a when somebody repost something. Mi know seh mi see something from TikTok. But mi don't have a TikTok account. I don't watch nothing over TikTok. When yuh last mix up a TikTok yuh go? I seh dem go talk all type of fuckery. Mi cyaan entertain it, mi love. Mi tired. This British joined me. She is going to lose all. She has turned her back on God. She's Hey, stop it right there, so. Stop it right there, so. Somebody say it. Fire. Somebody say it. Yuh see di person weh look like a di platform holder, weh dem call Bling or Vling or Fling or weh she waan name. Weh mi a get from har, yuh know, is like she a side wid weh di false prophet a talk. And she waan gi mi da feelings deh, like she a one a dem weh a hater too. She a one a dem weh a jealous offa di woman. Because there is nothing weh di false prophet talk, she put it down. No, she rise it up. When all di rest a people dem weh deh pon di platform a talk and a try fi put it down and a defend Donna, there is nothing weh di prophecy seh, di prophet liar seh, she put it down. Unu listen har, yuh know. Somebody say it. Listen. The woman is talking the truth. The woman is, somebody say seh she was a Christian. Somebody say seh she did inna a good, good church and seh she was a Christian. She said bad, she usually have suffer and bad things did happen and things did go down. And she go inna church sincerely and she confess her sin to God and give it and give up everything. And God bless her from this, so she take her time. Stop go church. She take her time, start go church, but she stop. What's new? Dat nuh new. Every day unu come pon social media wid di same old. What's new? Dat nuh new. Every day unu come pon social media wid di same old. So mi never know seh Donna tell yuh seh she a nuh Christian no more. A one thing mi can tell yuh, she tell yuh seh she nuh dat holy like probably 2 years ago, cause she a nyam salt. And we all know weh she mean when she seh she a nyam salt. And as mi tell unu already, a fi har nookie. A fi har nookie. So if she waan do good, do good, a fi har problem, a fi har nookie. How much a unu have unu nookie and unu spread it all over pon all di road weh unu live? Every other yard unu tek a man. So wah happen? She a nyam salt. She come and talk. She tell yuh seh she nuh holy like 2, 3 years ago. She tell yuh seh she kinda, yuh know, like, she nah find dat enough time like one time again fi church, which we all see it because of busy schedule and stuff. But she nuh tell yuh seh she dash weh God. She nuh tell yuh seh she stop pray to God. It nuh mean seh true yuh nah go a church, yuh know, yuh holy enough fi pray to God inna yuh house. It nuh mean true yuh nah go church, God nah accept yuh. Donna pray more than nuff a who a go inna di church. Donna praise and believe inna God more than who and nuff a who yuh see a walk go inna di church night and day, five service keep fi di day dem deh deh. And have dem husband a dem yard, nuh look after no dinner. House dirty. God never tell none a unu fi do dat. God never tell none a unu fi go a church service five time fi di day and lef unu husband and unu pickney hungry inna yard. Unu house dirty. Unu toilet a flood out and waan clean and unu nuh clean it. God never tell none a unu dat fi mek it look like unu holy. God seh, "Come unto me as you are." So if mi waan stay inna mi house and congregate wid miself, So be the case. Yuh understand? Okay. Run out back inna di world. Almighty God have no people. Let mi tell yuh something. Yuh see, if a really dat, if a really dat Dana do, she will pay fi it with her life. Right now, mi know five big woman a Jamaica. I saw dem. Weh yuh seh? Because of the high science that So mek mi ask yuh a question now. All di blessing weh Father God give Dana, how yuh nuh know this is di way dat him a use Dana fi do him work? Dat him tek her outta di church, weh she nuh haffi go church day in, day out, and using her on di street to do some part of his job dat he want to be done. Tell mi now, talk to mi, cause Father God a talk to di whole a unu and him nah talk to nobody else, a unu alone him a talk to. So a unu alone have vision, a unu alone a prophesy, a unu alone believe inna dis, a unu alone see things. Yuh tell mi now, how yuh nuh know seh di job weh Dana a do now and find less time fi go a church is God ordain dat for her? Go out a road, go do mi job. I trust you. I have a lot of faith in you. Go out there, go do mi job. Yes, man. Go out there, go feed di people. Go out there, go care fi di people. Because I see where yuh can trustworthy. Not like these old culprit inna phone weh try fi bring yuh down. I can't trust dem not one bit. And although I am the Almighty Father and I have the power to do whatever I want to do. So if I want to turn dem hand behind dem, if dem tek it, tek it, tek it, tek it too much, I can do it. But I don't want to do that. I want to use somebody who is doing it from dem heart. And him choose Dana fi go do it. Isn't part a God job she a do? Is it part a God work she a do? True she nah go inna di church night and day? Yuh see all unu? Dana is practicing the high. Weh mi forgot mi bed? What a bed, because Hear strong science. Mighty God of Daniel, that's why when mi a go a mi bed and mi pray and clear di atmosphere and I am, I seh, God, anybody weh sit on one side and chat anything bad bout mi, turn dem tongue inna a pillar of salt and nail it to di ground. Hear strong science. Proceed, Miss Splinger, proceed. She has bewitched many people. She has hidden who she really is. She's not good anymore. Hey! And I hope, God, that there's human that's left in her that she can turn and go back to God. But she's under fire with the spirits that she joined treaty with. They have left her. Cut and clear. The thing that she have joined to bring herself into wealth. Carry back dat to di dreamer, di vision, di bed, di house, and anywhere yuh get dat deh vision deh from, carry right back deh. Cut and clear. Yuh want tell mi seh Dana work with spirits and duppies? Dana a work with di river maid dem. Eh? Can't preach liquor. Bun unu mouth, fire fi unu mouth, fire pon unu. Woman, weh mi a go buy weed? Yuh nuh hear di woman a talk when Dana a go buy weed? No, because they agree with everything when the lady say no. Yeah, agree. Yeah, because you Same so mi seh earlier on. Weh she waan name Blinga because it come like a she, a fi har platform all a dem deh pon. She come like she a side wid weh di woman seh. It come like this is like a, it's a plan ting to mi. It's a plan ting fi mek a money. That's why at di start a it she deh pon, "We nah play nothing yet. We nah play nothing yet. Cash App, Dash App, Zelle, Pell, Tell, all kind a ting, cause it's a money making ting." And a one way fi mek money, Dana. I never know seh nothing else in this world or nobody else in this world can mek unu mek money. It's just Dana, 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 Dana. Good night, Miss Blinga. Good night, everyone. That woman weh yuh see deh weh a let out voice note with mi auntie, Auntie Dana, Nice Clean Dana. Dem bright, a so dem love put down people, child a God. Mek dem move and go. Anybody can falter, anybody can backslide. Anybody, as long as yuh pray and go down pon yuh knee and pray back to God and No, sister, nuh tell dem dat. Yuh haffi a go church every day. Yuh haffi a bawl out Jesus every day. Yuh cyaan nyam salt. If yuh do all a dat, yuh cyaan holy. Yuh cyaan pray to God. God nah believe inna yuh. A so dem stay. Ask Auntie Donna fi help her, she never get it. I want to she. Mek she move. I wish dem crab inna barrel. I mek she go find her parents dem fi go mind her. Who send that message? This, I can't get it the other way. Auntie Donna have so many way can reach out to. It should go away. Move and go weh. How much a wi falter? How much a wi a Christian and him turn back and wi can go back and repent to God and ask God fi forgiveness? Mek dem move and go weh. Di Bible tell yuh seven times fall, seven times rise, seven times fall. And she a person who fall and falter wid God. Mek dem move and go. A fi dem and a go show God. Dem waan come like dem waan come judge people. Dem gwaan like dem waan come be di judge of your life. Yes, sister. Speak it, sister. I agree with everything weh di woman a seh. Don't call mi name and go ahead, Kevin. You go ahead, you want the girl for run up for me, but hope if I agree Of course, yuh gwaan like yuh agree with everything. Listening to yuh. Don't call mi name. Listening to yuh, yuh are agreeing with everything weh dis woman yah seh bout she a prophet narcissist. Yuh understand? Yuh, it agree totally. There is nothing yuh rebut weh dis woman yah seh. Nothing at all. Yuh understand? Yuh strengthen everything di woman a seh. At one time yuh deh pon, oh, yes, somebody seh it. Yes, somebody seh it 'cause she stop go a church. Yes, and she did inna some problem and she start go a church and she holy and God bless her and she have dis and from God bless her, she walk out a church and she stop go a church and weh, weh, weh. I doubt if Donna pastor pray like her. I doubt if Donna pastor pray as much as how Donna pray. So mi never know seh fi go congregate inna di church dat prove yuh being a Christian. Yuh know much a dem a congregate inna di church weh I don't even waan seh it, but let's go. Continue, lady. I'm going to want this girl come, gold skin candy come run up on me, 'cause remember mi mouth nuh have no filter, it nuh respect not even the handicap nor the dead. No, little, but yes, everything weh di woman seh, I tell mi, I seh, stop it, dead. True. Everything weh di woman seh yuh believe. Go ahead. Yuh a look into it, yuh can't look at it the other way. Weh yuh know dis woman from weh seh she a prophet narcissist? Yuh nuh know her from nowhere, yuh know. Nowhere at all yuh nuh know di woman from. But yuh a look into it and yuh believe weh she seh. But yet still, di next person, yuh know her. If yuh even nuh know her personally, yuh know her. Because she all over social media. She all over di world, her name unu just drag, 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 drag it. So unu, yuh know her. So why yuh nuh side wid dis lady weh yuh see inna phone do so much good? And seh, alright, if a even three bad dis she do, mi a tek di good dem weh she do and cover di bad. No, yuh a side wid di prophet narcissist. Yuh understand? Di prophet narcissist, a she yuh waan side wid. Yuh a one a dem, man. I heard the person say she was in church already. You understand? But let me tell you something. Donna was in church. She did Yuh nuh need fi hear nobody seh it. Donna chat dat every day. Dat a nuh nothing weh a hide. So yuh a liar. That is no defense. Everybody seh she a backslider, seh she backslide. There is nothing Donna hide in her life. Everything she bring it out pon phone. Everything. Nothing she nuh hide. People can make this video. Weh yuh seh? Listen to me now. Yuh know seh people get this church thing wrong. Why people think seh Tell dem, because a di same thing mi a seh too. Di whole a dem tek church business wrong. 'Cause dem feel like seh yuh haffi a congregate under di church roof fi be a Christian or be holy or believe inna God. Yuh know what people hate di church? Hating di church nuh mean yuh hate God. Hating di church nuh mean yuh nuh believe inna God. But yuh hate di people who attend di church. Because a holy person and a God believing and God fearing person, when yuh go inna di church and see some a dem, yuh pass dem, yuh all inna di bathroom and dem nuh know seh yuh inna di bathroom. And dem come a di door, and di amount a sus yuh hear dem a sus pon di next church member, di amount a dis yuh hear dem a talk bout pastor wife. Yuh haffi wonder why these people come into church. And dis a di thing weh deter nuff people from going to church, because a some a these people weh pretend to be so holy. All a dem weh yuh see pretend to be dis holy and gwaan like there's no other life outside holiness. A dem yuh fi look out for. A dem a di, yeah? Memba mi tell yuh. Have to go inside the church. Yes. That. Yes. Yes, yuh supposed to attend for where yuh go and worship. Yes. Church is just a building where yuh go and fellowship. Yes. Yes, but yuh supposed to have a sanctuary, not a, yes, a sanctuary. You have that sanctuary in your own house. Your body is a temple. Your body is a temple. No, look at what the phrase a building. Church is just a building. Right. If yuh nah live good within, if yuh nah live good right inna yuh soul, it nuh mek sense some a wi go a di church, di temple a God. 'Cause if wi nah live good inna wi heart, it nuh mek sense some a wi go a di church. Yuh haffi live good within yuhself first and yuh neighbour before yuh talk bout yuh a run inna church and talk bout God. 'Cause if yuh cyaan live good wid yuh neighbour and within yuhself, a who else yuh a go live good wid? Memba yuh neighbour deh right next door to yuh if anything fi happen, yuh know, plus yuh own self. Auntie Donna, mek she move and go. And tell her fi lost her birth certificate and her parents dem, mek she cyaan find it. Tell her fi go find her mama and mi the rest a Dovecot or wherever dem lay her. Or if dem lay her, leave Auntie Donna alone. Tell her fi go find one big old grown man fi mind her. If a dat she waan look, I know somebody weh she ask fi help from Auntie Donna and nuh get it. A wah do dem, man? Or all she cares about is people of society, people who's in high rank. Those are her league. She is blind right now. She can't see. Please, I'm begging you, release this message to her. I hope she has a conscience that she can turn and repent. But she's heading for doom. I'm sorry to say all will be lost. All will be pulled down and taken away from her. And it is what's happening. All the portion gone. Dem prophesy over Auntie Donna life long time, and a dem same one a fi dem come kill her. High ranks of spiritism. She's into high ranks of seance. She can't see and she can't hear. A yuh mama di seance, a yuh mama a work di seance. Bun yuh mouth, false prophet. Bun yuh mouth. Speaking. I'm not speaking because Cut and clear. Publicity, but it's what I'm seeing from God. Papa Sunday, your mama, some of the God need to come and touch that, yo. Won't be able to come into the public anymore and fool the public by calling on the name of Jesus. Because God and the public know her heart. Go see how yuh family dying fi yuh come prophesy over dem life. But yuh find time fi come prophesy over dead stranger life. Hmm? Why yuh nuh go prophesy over di Prime Minister life? Why yuh nuh go prophesy over di people dem a Haiti life? Yuh nuh see wah a gwaan a Haiti inna yuh neighbouring country? Why yuh nuh go prophesy and seh, "Bwoy, okay, let this world be a better world"? Why yuh haffi choose a individual and look pon di individual weh yuh choose? Look pon di individual weh yuh choose. And see how she is using God's name in vain to get riches and wealth. Donna will be A jealous, di whole a dem jealous, yuh know. Di whole a dem jealous because they are so holy and God nuh bless dem wid nothing at all. Unu are so holy and so unu holy fi how long, and unu hold it out as unu seh unu hold out, because through di behind closed door unu claim to seh unu hold out because it nuh buss out. Yuh understand? And God nuh bless unu wid nothing at all. So unu just feel like seh, yes, a use Donna a use God name fi get wealthy. While unu a use it how long and cyaan get no wealth. Because wah? Unu nuh clean. Unu nuh clean. Exposed, and she will be out in the open. She will not be able to come anymore and camouflage anything, but the real deal will be revealed for the whole world to see. I pray she doesn't run mad, because I'm seeing in the spirit right now the things that are going to come upon her and that is already on her. It will lead her into madness. Your mama mad, your mama nah mad. Go find your mama weh inna Bellevue. Your mama down a Bellevue, dirty woman. A must down a Bellevue dem park up your mama. Put something inna di Cash App, PayPal. Put something inna di Cash App, PayPal live. A money dem come out here a do dis fi money. And Donna name a di only name can earn dem money. Memba dat. All a dem a tek, dem tek di opportunity fi ride di woman name fi mek money. All a dem. So dem side up and plan up wid Ishi and di old lady fi come publicly. All who nuh have no platform, from who have platform, dem just gang up and seh, "Alright, come, wi a go mek a money, cause a Donna name, people must come." If a even di views, if wi nuh get nothing inna di Cash App, di Dash App, or di Zelle, or di Pell, if a even views wi must get and likes, so people gwaan come out and listen and watch, and wi get pay fi dat. That's all unu do, yuh know. That's all. All about money. Because mi know Donna from mi a 12-year-old. And now mi a 30 years. Mi and Donna baptize inna di same church. And fi wi pastor, if yuh change di colour pon yuh toenail today and go a church, him can tell yuh which colour yuh have on yesterday. Watch everything. Him can see everything. So mi nuh know which part dat di woman deh come from. Tell her fi go back which part she come from. If she want, she nuh want publicity, no publicity. But Publicity, lady. Publicity. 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 Well, a di first she done get all a di publicity and publicity and accolades and family. Big up, mi friend. Big up. A so it go. It happen to di best of wi. Sometimes wi just want, yuh know, punch it out. It just come out and wi never pronounce di word properly. Wi tongue tie up. Yeah. She too out a order. Dem gwaan like a seh a Auntie Donna cut Jesus Christ slippers. I want to dem and Donna. Yeah, talk about di slippers. Dem a gwaan like a she drive di nail dem. And if unu nuh know, alright, let mi tell unu something. If unu nuh know, mi and Monique weh Donna always a talk bout, weh deh a Canada, and mi kitchen and this year a cook fish inna when she deh a Canada. Paula, weh unu always hear she a call, is my fiancé's first cousin. Shania, weh unu always hear she a call, is my first cousin. A mi auntie son. Mi father first sister. Di first pickney weh born out a mi grand, a fi har son. So a nuh no somebody weh mi know just now. A nuh internet knowing mi know Donna. Mi and Donna come from Mountain View. Long time knowings. Mek dem know. So when dem a come wid dem bullshit, this a not even sitting weh mi even a go even seh to Donna. 'Cause this nuh mek blasted sense. What kind of sense this mek? Dem tell yuh dem crucify. 99.9 a di things dem weh dem chat nuh mek no sense. It's just fabricated story, mek up story, and dem cyaan mek up no story pon nobody else weh a go sell. That's di thing, yuh know. Dem cannot mek up no story pon di Prime Minister. Dem cyaan mek up no story pon di opposition leader. Dem cyaan mek up no story pon di Haitian dem. Dem cyaan mek up no story pon di same ministers or government or president inna di country weh dem live. 'Cause it nah go mek no sense, 'cause it nah go sell. One woman inna social media throw all a di weight, especially in di local diaspora. When mi seh local, where we Jamaicans are concerned. Because these are not people who are Africans. These are not people who are born British. Yuh understand? These are not people who are Australian, Indian, Chinese, yuh know? Weh at this lady name a drag it inna di dirt day in, day out. All these people are Jamaicans. If dem even born a foreign, dem have Jamaican descent, instead a dem parents a Jamaican or something. Yuh understand? There is no outsiders who a carry down this woman. It's all Jamaican. Yuh understand weh mi a seh? So basically, if dem nuh come out wid fi har name, dem cyaan mek a token. And a simple dat, wi see it. Bare false allegation and propaganda, mek up story. Yuh know so much a it a let out inna voice note. And who a seh who gang up and plan fi talk this. And when mi come and mi seh, "Okay, di mango did ripe," dem seh, "No, yuh cyaan seh di mango did ripe. Seh di mango did fluxy." Yes, because a so she a go look bad if yuh seh it fluxy. If yuh seh it ripe, she a go look good. Because dat simply mean a good ripe mango she gi di people dem fi eat. But when yuh seh fluxy mango now, it a go look bad pon har if yuh seh she tek up old rotten fluxy mango and gi di people dem fi eat. Yes, so dem seh di things and plan up di things dem fi di woman look bad. That's all dem do. And that's how dem feel like dem can mek a coin. man dat a while ago. Di woman like seh di woman a God, a him cut Jesus slippers. And even if a mi auntie did cut Jesus slippers, I want mek him and God, mek she and God talk bout it. But what do dem? She talk out her life business. She tell yuh seh nobody nah no sweet fi her. Di woman tell yuh seh she nyam salt. Nyam salt, she tek people man already. There is nothing weh she nuh, she hide. She talk everything. So everything when dem come and chat bout it, we all know it already. Unu come fi Donna. Mek dem leave Donna alone. If dem come fi Donna, dem come fi mi too. Candy clean skin, right deh so. Dem come fi mi. Dem a tek, what dem a do? Dem a tek it off a Instagram and Facebook now and bring it pon TikTok. No, it deh deh long time. From TikTok come along, and unu see how much lion and Diane and Zion and Plion unu can get. That's how unu do. What, however it look. So from TikTok arrive, unu see di money weh can mek over deh, unu carry it straight over deh. And dat a man dem. Him and she a get contract pon contract, and if dem cyaan see di haters dem inna phone, a go, dem mi seh mi nuh know if dem coulda kill her, dem kill her already. If she did licky licky her, dem kill her already. When she seh fi mek a big deal. When she seh dem shoulda mek it be a big deal, she seh dem kill di woman a long time. Dem hate her from long time and di woman don't do nothing. And she tell dem, and then she tell dem seh nobody nah no secret, 'cause she come tell everybody weh dem waan know already. She turn around di little girl. Dem nuh easy. Dem, I don't know. You can't be. All who cast down judgment and fire pon her, see fire tek di whole a dem a fight against whole a dem inna social media, fight against one another now. Auntie Diane, so she tell her when dem she gone East City fi dem, yuh see whole a dem a fight down one another now. More need fi come, more a go a cut dem, dem a go start K all a dem. All a dem a go start LK one a di all a dem. Cut and clear. A Shalom a Shunda, cut and clear. Donna woulda deh over yah. Donna nuh business bout dem something yah. Donna business bout her contract dem weh she a get. Weh she a get and a style. Weh she a do. Definitely. Bout dem likkle something yah over yah. God bless di woman and God bless di woman abundantly. God bless di woman wid her hands dem. But dem, since from di house, di people dem start hate di woman from dem see di house a change. But she start, she, no, she should nuh live nowhere good. She should nuh sit up no live nowhere good. Like di woman nuh fi have nothing, she nuh fi end up. No, she nuh fi have nothing. Cause di whole wicked a dem did go a yard. Dat a weh dem want. She must have nothing at all. She fi a help people fi have something and she must have nothing. She fi stay pon di gully side inna di house without window, according to dem. But now she build house weh yuh see windows, windows, weh dem cyaan talk no more, seh no window nuh inna di house. Yes, dem nuh like dat. And dem grudge her pon di gully side she build it, because she shoulda go out a door go build it if she seh she rich. All a dem deh sitting deh. Di one dem outside will come. Di one dem outside, unu soon hear bout it. So nuh worry bout dat. Grassroot, a yah wi born, a yah wi live, wi born, a yah wi live, so dem cyaan run wi weh, cyaan run wi weh. So wi a build something yah so. Den wi go out a road. And when unu see out a road now, a dem time deh unu a go collapse and have heart attack and hair go and all kind a sitten. Yes, man. Seh di whole a dem did go a yard and seh she not no window inna her house. Unu think it easy fi, unu think it easy fi Donna build her house? And a nuh no charity build Donna house. A nuh no charity, a di sweat dem weh she go sweat pon, weh it name dem. Wid her cake. And di JPS dem and di cake. Oh, dem have a problem wid. May God bless her hand dem. Mek dem nuh mek some a dem need fi mek God bless dem front so dem can use. Wi a come to di end a da video yah. And unu like di video yet, unu like it, yuh know. As a matter of fact, mi nah play no more. Unu like di video, mi nah play no more. Unu like? Yo, yuh like di video yet? Ah, no, mi nuh see yuh name come up, mark like. Let mi check it. Let mi check if yuh name come up. No, yuh nuh like it. Yuh know yuhself. Yuh know seh yuh nuh press di like button yet. Press it. Alright, mi see one name come up. Let mi look up fi yuh. Oh, yes, yuh name come up now. Yuh see, mi a come to di last part a da video yah. Mi a go show unu how di platform holder is against Donna. And mi nuh know. If mi wrong, Father God, mek mi wrong. I feel like she and dis Profi Narcissist plan dis something yah fi come mek money. Because dis girl yah now a go seh Donna do more than di Prime Minister. And listen how she rebut di girl weh a talk. But yet still nothing weh di prophet narcissist seh, she never rebut it. Listen. She go sell her bill like When a Donna cake time, Donna don't even have auntie own money. It coming up, listen. Prime Minister argument. Dem bright, dem can't do, not even the Prime Minister of Jamaica, Andrew Michael Holness, mi a straight Labour right. And not even him nuh do what Donna do yet. Yuh know what dem problem? Stop it right deh so, bout not even him nuh do what Donna do. Right deh so. Stop it. Right deh so. And the truth. No, you cannot put him with she, and you cannot put she with him. Stop it right deh so. Yuh take what the man do and put him into her. Plan she and the prophet narcissist plan weh dem plan because dem want money. Listen how she rebut that. Right deh so, you cannot put him with she. Him a prime minister. Him a the prime minister, so him shoulda do more. Mi nah tell no lie. So you want to say Donna do more than him? Of course not. How you mean? Donna be a government? Hey, jungle girl up on that ring. Of course, Donna do more than him. You want mi tell you why Donna do more than him? He is the prime minister. Mi come from him constituency. And what Donna has done fi her community, not even Flavor Williams, who is the MP, nuh do that. And this is what the girl is talking about. She nah talk about in general, as a prime minister, what he has done for the country, what he has done for people individually, especially from his constituency or others then, because since he is the head, what he have done, Donna do more than him. So how you mean? She nah talk in general what he might do for the country and whatsoever with taxpayers' money and stuff. What he has done for his own people in his own constituency. You understand? Donna has done more than that. Memba mi tell you that. And as you hear mi seh, they has the power to do a whole heap. Because when dem step to corporate and seh dem have a project a run, corporate a give dem everything free. Just like how Donna can go pon her platform and get it and help people. They can have a platform weh dem do the same thing. But you see the platform weh dem have, the Instagram and the this and the that, it's all about to promote themselves and what they are doing to get more power. Not to empower people. You understand? Just to empower themselves. That is what fi dem platform build for. Dem can step to corporate because guess what? Corporate a look back a favor inna the long run. So when dem step to corporate as ministers, quick, quick, corporate ready fi help dem with any project. All if dem go 20 time fi the week. Because corporate know there will be a payday, because there will be a favor granted back to dem fi all a this weh dem a do. So yes, they can do more and do more than weh Donna a do. So at the level of weh Donna a do, Donna a do more than dem. That is what this girl here is talking about. Knowledge and understanding. Anyway, my people, as we say, cut and clear. Fire fi the prophecies mouth. Prophecies, prophesy, prophet narcissist, prophet everything. Fire fi your mouth. Burn dem. Burn dem. Cut and clear. Speak mi mind, people. Thanks for watching again. I come to the end of another video. Unu know the do. Like, share, subscribe to the channel. If you have not yet subscribed, go ahead and hit the subscription button. And if you have not yet subscribed to my backup channel, whether you already subscribe over here or you're not subscribed over here, go and hit the subscription button on both channels now. Life is a Mission TV. Remember, the young entrepreneur college student, Life with Gabby and Chevy YouTube link is in my comment section. Also, give her a subscription. My next family is in my community, Tamika Douglas TV. Give her a subscription also. Bless up unu self. Thanks for watching again. I'm out. These are evilous people. Cut and clear. Cut and clear. Cut and clear. I'm out.